Hnub no peb mus thaij duab ua si na. Tuaj mus thaij duab pem toj roob ua si. Noj tsiab lawm ces tsis ua tsi ces tuaj mus thaij duab na. Tim sab pem no mas tsaus tsaus ntuj li os. Lawv ua ib txoj kev zoo zoo nkauj rau peb tuaj mus ua si na. Yam yeej zoo no nim muaj qhov muag na yom. Qhov muag tsis li xwb mas yom. Qhov muag yeej me me. Cov năng lượng mặt trời ntawd lus Hmoob hu cas na yom? Dab tsi ne yom? Tsis yog, lus Hmoob hu dab tsi ne? Fais fab yog dab tsi ne yom? Năng lượng mặt trời no na, tsis paub hais lus Hmoob ces hais tias yog năng lượng mặt trời no yom. Ces hnub no peb tuaj ua si na, ntsia ntsoov nram no ces yog peb lub nroog Điện Biên xwb os. Pom fuab li ces hnub no tsis tshua pom zoo na yom. Tsis tshua pom zoo ces pom li no xwb. Mus ntawm no los tod los kuj zoo nkauj thiab na. Ib pliag ntshe peb mam li nce ntawm no los pem na yom. Thaij peb tug duab pem ko thiab ces mam li los mus tsev na. Lub roob no mas yog lub roob siab tshaj plaws ntawm peb lawm na yom. Tuaj txog pem no ces ntsia pom txhua qhov na. Pes tsawg lub roob, lub roob qis roob siab los ntsia tag huv si na. Xyoo tshiab lawm ces nyias tuaj nyias mus thaij duab na. Leej twg los kuj xav tau ib daim duab tshiab kom zoo nkauj na yom. Deb deb puag pem ces yog Puab Yib na. Lawv cov zos Puab Yib nyob deb deb puag pem npoo roob pem os. Pom fuab li hnub no tsis tshua pom zoo na yom. Ib ncig ntawm no ces yog toj roob hauv pes na, nram peb los lawv kuj tuaj saib nyuj txog ntawm no thiab. Ua cas kuv tsis mos nraum no rau es mus xauj nraum no seb. Coj nej mus saib toj roob. Peb tuaj puag nram txoj kev nrad tuaj na, nce nce toj li. Puag nram qab roob nrad tuaj ces nce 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 tuaj tau lub roob no thiaj tshwm ntawm no na. Toj roob mas zoo nkauj tiag tiag. Tsis yog tsiab peb caug tej zaum tuaj tsis txog thiab na yom. Tsiab peb caug tes tuaj thaij duab ua si ces thiaj tuaj txog cov toj roob hauv pes no na.